Wandzani wahe Komori, riredjeyi harumwa le kalima la shikomori. Isilamu yaona ndjema, ye udiwaza mbi za mhundra. Izo zambwa owatrende juzi, djana, lelo, bal hata ye maudu yahatru, le kalima la Isilamu yaona ndjema, ye udiwaza mbi za mhundra, lo likantsi daima midrar harumwa owendji wa kilemengu. Bal ngamwonao he namna ikao, ele taka linu ikao ngamlionao, zinu zontsi pia, ele daho lilo ne jukumu yaho mwenje harumwa e stilo ya bwana Swalihi Mohamed Djunaid, ngwao djumwa walamisha na walimisha, ili ridje ridiwaze ukana hidza shiparo rema harumwa yentsi yahatru. Bal ngarionao mengoni mwa wandru ikao ratasira mtsana ra masihu wahimi ha utayarifu ili wasahilishe wa Komori warohe harumwa ze tabu za shehidza. Lelo ngarionao domo ngaliremao ye arudhwi ha utaurahafu harumwa le daho linu, ebe tafsiri ya pvala hindri, ili warudungao washinde waparise maelezo zaidi. Marahaba, shukuriya ze juhudi zahe daula, zahe mhuu wahe daula yazinika mudiri jimla, Sheikh Fahad Djunaid, ha ukaya hakika ngamuamini ya ukaya eka weu ye daula ilo yinu wondo wenyu. Ngariamini uka eka weu wondo wenyu tsa weu harumwa entsi yatru. Na nawe pvaye haka udje mndru yakahumikayo, bwana directeur Djunaid, hakika imengoni mwa wanazidjana, tsena wema, wa roho ndjema, wadjuwao emana ya ntsi, uka ntsi yokaya ha mwenje. Le bili ila nge tracé wo pvahanu pvala ikao kadjazia, e neema ngedjao, ha conteneur, ha ma conteneur ngazidjo pvala, zidje zikentsi pvahanu ikao ndo mwonao le daho, le tracé wao pvala ne bili ila. Marahaba ne djumwa. Lelo wa Komori ngwashemezao, bal ngarudjuwao, nasi ngariamini ukana ye mudiru lamma wahe le daho laho mwenje, bwana Swalihi Mohamed Djunaid, kadjapvatsa mihono, ili wa Komori wadje wadiwaze shehidza. Sha ngarionao ya ukana ele djera lahe Mbadjini, wahisa ngwao wunu, ele djera lahe Mitsamihuli, wakati nda wunu bashiraha le daho lo kalidjatsamilwa kirasmi, sha ngalitoao mivuna, ani mivushe, ila usahilishe maraya. Bal ngamwisho ukana ele djera lahe Washili, mkini ukana wahantsi wa baraza kuu la hwendeso mwenje unu, pvanu no mwezi wa desambru. E habari hama ndizo, ngwelezwa kazi ya namnadje kwezi mtukufu. Ngamziamini. Tsena ngamziamini. Wanadamu na welewe wakubali, yemba loko ikao nde fanyihao, ha uka kweli le djera la Washili, apvapvaha emiyo yahao, isera hatiha, hena mndru wandzo yafanye komandi yahusiana na biashara yendaketsi Washili, idjo sabilihaniha na mwenje, yatsirudi ye dingoni ba hakika mwenje, e bavu ya Washili, wawendao. Wandzo upreparewa, ni mhu, amwandzo nuhambiye ukana, déjà pvwesa wafanywa appel, yaho wandru ikao wakauvura e réseau ya Innova, wesa waona nao wandjiliana harumwa fuko yapvo, ili wadje waendelee ne ze hazi izo. Ewe nge iyo ketsini hata mba taradudi, subuti washemeleze, wambiye, ya uka kweli Washili, ngatoro harumwa weu, ke ho weu unu, eka mbwalo. Wandzani wahe Komori, kartuzi ya umonisani, he namna ikao ndele taka la alimisha omwenje wahe ntsi yahatru, lendao na urenga nvuu harumwa entsi yahatru harumwa e stilo ya bwana Swalihi Mohamed Djunaid. Wa Komori, hama nde namna ikao sumwambiani, lazima ikao ngwandzo udjuwe ze kweli, uhundre owenyi uzamba, nge udjuwe he namna ikao ndo zambishao. Bal hunu hatru, ngohundro watrangazadji, ho windji wahao, wo udjuwa utsambaza windji harumwa wo ulemengu, wetsina ukana wadja warikwa dzitso, hau wawono yabidi yauzisiwa masuala hama nda yayo, ili yadjuwa uhamba namna zidjo sababisha wa Komori wamdunge ha namna yaho kweli. Wandzani, wana wahe Komori, mdjihundrao hondani no pvondze, ze nyakati nda zinu, ze transfo za nyumeni, zibaliya anwani yahe jukumu yaho mwenje, harumwa e stilo ya bwana Swalihi Mohamed Djunaid, zihisa ziruhodi, harumwa le daho, lo ne jukumu yaho mwenje. Ngamwonao ya ukana, tsiba, ze fili, za utiya harumwa ye ntsi yahatru, ikarama ntsi yapvo nde mabavu yahe ntsi yahatru, ngizo pvondze pvala. Bal, wo usiku wa lelo, conteneur mbili ikao ngazihisabulwao waka ngazidjobaliya compteur 937 haina conteneur ndzima yapvo, ili idje isahilishe owakazi wahe e Komori, kapvatsi mndru udjolila tsena, ya ukana, eba omwenje, eba omwenje. Bwana Swalihi Mohamed Djunaid, harumwa ze anzima zahahe, yatriye nau za nyumeni, ila usahilisha emaraiya. Ya ukaya, haina mahala nikao ndo udjo ka udjihundra ne telefoni yahaho, ngodjo djuwa urenge omwenje, ezile randi zo, tsi mpaka urenge taxi, hau waswili harumwa mdji wa ezi wa Moroni, nge udjo wambe ukana, ngotsaho mwenje, bali dje usababishe, wambe uhimisiwa radzi ndo pvo tasi, hata pvo djioni kudja hundra mwenje. Swalihi Mohamed Djunaid, nguwano na habari hama nda izo, ilo Wakomori hanyu ntsi pia, haina mahala ni mdjo kaya, reka mkantsi, mhimi, bali ngamdjihundra harumwa planeti za ruku shara kazidjarema mikinini ya dharuba, ngodjo djuwa urenge telefoni yaho, utsaho omwenje, ezile randi zo, ngodjo hundra omwenje pvwatsina mba tabu itsoka yontsi. Swalihi Mohamed Djunaid, harumwa ze jukumu ikao ndo yanikiwa, bali ngaridjo mwambia wanu Wakomori, le dzina la bwana Swalihi Mohamed Djunaid, tsi ndapvo ka Wakomori wambo ye mlipva. Holipva iyo ila washaka pvwatsina mba tabu itsoka yontsi. Bwana Swalihi Mohamed Djunaid, yo urumia he nau yaho usilamu. Le djifiri lo kalwahila huma, hosoni mwe mrahazi, naye yo unikiwa ze haki zahahe. Yapvo iyo bo Wakomori, ngarizambao ha namna ndjema. Leo bwana Swalihi Mohamed Djunaid, Wakomori tsidjishangaze, mdru uka mnono pvo mtsana, hwende masihu, hudjilwa ni mikunguru, itso yamba mzaha, itsoka yontsi. Yapvo bo mwanadamu, ngwandzo udjuwe ze kweli, ngwandzo upvenishwe ne za kweli, djihundre harumwa ele daho laho mwenje, ngodjo parisa eza kweli. Mtrangazadji ikao huli Putu ngalihuwawao, utsikentsi harumwa ze eziri zahaho, hurenge madhwamana wahe daula, huwasafihi bahari ngwandzo usafihi, pvwatsina ukana hutsengelea pvo zambiliwao. Ngamwonao ratasi, ra mtsana ra masihu, o wandru hazi walio harumwa le daho laho mwenje, harumwa estilo ya bwana Swalihi Mohamed Djunaid, wazingara ze anzima ilo Wakomori hanyu ntsi pia, mrambuwe ya ukaya, o wananyasi, ngwarifikiriao ha namna ya mpambato, ili ridiwaze emwendza hakamu wahidza. Ngamwonao he namna ze transfo ikao ndo zandjia. Bali rimwambiani ya ukaya hata elegwe la uzungusa yentsi yahatru yontsi pia lihisa liwaswili. Ngarindjiao rimwoniseni ndzima ha ndzima ye Swalihi Mohamed Djunaid, le dzina yahundra ndalipvi. Hanikiwa le dzina no wandru hazi ya ukaya yo parwa mlipva, yesa ala alhakika, husuda mbali na bwana Swalihi Mohamed Djunaid. Wandru hazi, hamme hamshe, walio harumwa le daho liongoziwao ni bwana Swalihi Mohamed Djunaid, ngwakubali ukana woyi mlipva. Yapvo bo Wakomori, naredjei harumwa le kalima la ukaya Isilamu yaona ndjema, lazima yadiwaze mbi za mhundra. Yapvo ndo mwambiani, harumwa le jera lahe Mbadjini, washukuriao ze juhudi za bwana Swalihi Mohamed Djunaid ho pvwadzima wahe sirikali, harumwa ze anzima zahe mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani Bwana Heri. Ridja harumwa le jera lahe Mitsamihuli, wakati daunu. Baishera haka ridjatsamia ha namna ya mpambato, sha ngwaripvao mbapvi, riono hata waswili harumwa mdji wa ezi wa Moroni. Ze ntsihu zinu, délégation nyidjeni ikao yenikiwa jukumu ya hudja wadiwakaze mwenje wa djuwa harumwa le jera lahe Washili. O wakati daunu, bo Wakomori, o wadjeni wao wahisa, wawaswili harumwa zi arudhi zahe Juzul Kamar. Pvwatsina upvapvatsa ye jukumu harumwa mijarada ikao wasinye ya uka pvanu no mwezi wa décembre, ele jera lahe Washili ngalidjo utsanga o mwenje wahe le djuwa, hama ndele jera lahe Mbadjini, hudja le jera lahe Mitsamihuli. Yapvo bo Wakomori, narambe amina bo Wakomori. Ye mudiru lamma wahe le daho laho mwenje, bwana Swalihi Mohamed Djunaid, harinika twama ya ukaya ripvono, nasi ngaridjo upvona bo Wakomori. Ngaritengeleao ili mrambuwe he namna ze habari zendao ndzima ha ndzima. Ngamwonao e maduara ikao ndo yazingiza, pvo ritsotsaha rambe, zingiza windji wa udu. Bal izo nde ze fil na kontineri ikao zitimizi 47 zibaliya eze fili za uyeneza harumwa yentsi yahatru. Ngarionao domo ikao ngilo pvo dju pvala, djumwa walamisha na unaimisha, ili hautia urahafu harumwa le daho laho mwenje, na ushukuria emadhwamana walo ne jukumu, pvamwedja na bwana Swalihi Mohamed Junaid, Hamadu Wanyanyasi, wetsina udiwaza EDT, ikao ngutsanganyiho pvwadzima na bwana Swalihi Mohamed Junaid, ili hauhubiri, hauharakifu le twaifa. Madhwamana ikao kwatsusiuha, hautsaha wawane ne tabu ikao ngeremao ze nyakati zinu, ili Wakomori waenshi harumwa windji wa weu, djerambe ripvono pvo rapvona. Bali ridjomeya kwezi, chef. Ridjomeya, uliho we dhwamana, mengoni mwe madhwamana wahe le daho linu, uliho rihuono ze nyakati nda zinu, lazima riuhodji mbapvi yesa lelo, ngaruonao wandjia domo harumwa ze arudhu ikao nganya ze stylo, ngalilawe arudhu iyo. Eba pvale tafsir, le domo lala nyamiza, lilawe arudhu ila, nge ulisa ndrongo hindri kwezi mtukufu. Salamu alaikum. Karidjo urengeshwa bahashinu rieleze mbapvi baishwa, kutsodjivuriza, hanu taswatu. Sha pvanu wakati rilo nizo inu ngasina chantier zindji. Yahe directeur général uliyo ya commandé matériaux, za poteaux, transfo, ngapvo zinu za sasa waswili, ze compteur, ze heli ya ukaya, ngasina hazi zidjoka ufanywa haraka haraka pvanu ya poteaux zidjoka walwa ya 17 kilomètres yahe énergie solaire ya wananyasi Waarabu wasaidia. Yapvo ngamfikiri harumwa ze ntsihu renda uzinu, e Sonelec ngidjo ka en chantier, le daho linu ngalidjazao taka, ze révision zilo en cours, ze ndrongo izo pia zi bwana directeur général, hata ze ndrongo izo ndziani, ngamfikiri harumwa muda utsuwa hali yapvo, hata en chantier, na ze taabu zilo harumwa le daho, wa mara nyingi ngwazuzi rambwa usoni, insha Allah taala. Hunu Wakomori, ngwatsanganyihao na wandru hazi wahe le daho, wakaza bwana mudirul amma, dzina ikao ngalipepeyao harumwa ulemengu, ne ndele dzina la bale anwani ya mlipva. Uliho ngulipvo, raha le joto ledjaho mausoni mwe mndru hazi, Wakomori mbapvi yo ngwashukuriao na humremea bora namna ikao ngalidjisao. Bali apvo randzo rwaswili, rishia kweli ndrabo, ngawe mengoni mwa wandru ikao ngwakotso harumwa ze latabu za bwana Swalihi Mohamed Junaid, ya uka le djera lahe Washili, ngalidjoka uka hama ndele djera lahe Mbadjini, ne le djera lahe Mitsamihuli, lona le jukumu yaho mwenje wahe le djuwa. Eba kweli hau ndrabo ili Wakomori waparise ze habari izo. Izo kweli, harumwa muda mshashi pvanu, wanu ngwadjo ona ze chantier izo, ngaridjo andisa wala ze poteaux, harumwa mkabala uwo, yahe sababu le centrale solaire idjoka huandiswa hazi tsi hale pvanu. Insha Allah taala, ani, Mwenyezi Mungu. Uliho hamba hazi tsi hale pvanu nguniko jukumu, mwaha, mezi, wa Washili ngwadjo usakariha, ha mpambato, ha makadodo, hasibabu ndo mwenje wahe le djuwa, ani, ili Wakomori wadjuwe wo mwiso wa ezi hazi zahanu. Yo, harumwa mezi pvanu, harumwa mezi mili miraru, hazi yo ngwadjo andisa wona ze hazi pvo ya sandja ndziani. Ngena rambe ripvono bo Wakomori. Bwana Swalihi Mohamed Junaid, no wananya hawo wontsi pia, wareme kaba wontsi, haufunge mahoshi ili wahubiri yele twaifa. Mwendza haka mwahidza ngwendo zahe, wo mwenje ngudjoka udjia ha namna ya mpambato. Wakomori, narambe karibode. Wakomori, naredjei harumwa le kalima la ukaya, Islamu yaona ndjema, lazima yadiwaze mbi za muhoza maha yapvira. Yapvo ngamwonao, wandzani hanyu wontsi pia. Hunu, o urahafu wendao na urenga nvuu, na ushukuria ze azma, ne ze juhudi za bwana Mlipva. Bwana Mlipva, katsuharaya ukana wakati uliho mwanadamu, yo udjua uremwa ni palwi, hakana buhuo, sho wakati le buhuo lo kalitsorenga dara la vura. Ngarishukurao, bali ngamwisho namna ikao ndo wandru hazi washukuriao ze juhudi za bwana Mlipva Swalihi Mohamed Junaid. Wakomori, ngena rambe ripvono, pvamwedja na Swalihi Mohamed Junaid. Hata mpaka ndayapvo, ngaridjo honana ye kabala ya za nyumeni, ili rimwonise na ukana rikatsi pvanu bo Wakomori, hau mwonisani he namna ze habari zendao. Bali ngarambao, lelo bwana Swalihi Mohamed Junaid, ze ndjema rendao, lazima rizambe. Ketsuzia ukana maudu, yeka ngapvo maingu, yike karizamba, lazima rizambe, bali ngaridjo zamba harumwa namna ya mastehi. Yapvo hata mpaka ndayapvo, Mwalim Tilak, mtrangazadji mashuhuri wahe le daho la Ushe Media, ngurengo heri baraka unono afya, Bo Wakomori mwambeni ukana, Wakomori, narambe ripvono. Lala unono bwe hidza, yesa Swalihi Mohamed Djunaid, nguzimo she hidza shinu katwi, we ureme harumwa entsi yahatru. Tosa na salam, hwa djulani.